Ya, golongan di situ apa ya? Kenapa harus ada golongan apa benang benang apa ini namanya? Oh, udah Benang layangan. kita puterin. Nah, di sini juga pernah nengok. Nih. Nah, ini tuh Bang Bay. Anjing, Dul. Bang Bay. Astagfirullah. Ih, gerak Bang Bay. Dul. Anjing. Guys, lihat. Cek sekarang, Dul. Mau cek sekarang? Cek, Dul. Cek. Oke, kita cek. Nggak ada ya, aman ya. Di sini aman, oke. Kita coba lihat ke atas sebelum atas sebelah sananya. Atas mana? Atas tengah ini. Bebas. Terserah kalian, guys. Mau pilih yang mana? Tuh, kan nggak ada. Itu bro, stiker ya. Ntar kita zoom. Stiker itu. Ini stiker atau apa sih? Ini mah manusia. Stiker matamu. Manusia jurik. Susulin jangan. Gerak. Sí da miedo. De hecho, por aquí inicio porque por acá me queda cerca la torre de control. Si veo algo o me pasa algo acá, yo salgo corriendo a mi torre de control y ahí me enllavo. Ahora, como les seguía diciendo, este lugar es un poco sano. Entonces, ¿qué es eso que se escucha? ¿Qué es eso que se escucha? Bueno. Hola, 100 puta. Hola, 100 puta. Uy, puta. Y esta sería la última aula que reviso en el rondín. Aquí como pueden ver, pues está un poco descuidada porque aquí han guardado las cosas que el colegio antes usaba. Me escuché algo, pero no sé qué fue. Bueno, pues la 100 puta. Uy, sí, fue la 100 puta. No jodas. Ojalá que lo haya grabado. Ojalá que lo haya grabado. Sí, es que ando tartamudo del asustado que estoy. Ahora mira cuando yo me alejo. Mira, ya viste. Mira. Ahora mira cuando me acerco. Mira. Nada. Mi gente, buenas noches, estoy en casa de mis abuelos. En la parte de arriba encontré una ouija, no sé de quién sea. Por eso quería grabar, mi gente, ustedes están viendo todo. No, hey, ¿quién está aquí? No mames, están arrancando los vasos y la puerta. Por favor, Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Hágase su voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas. No mames, güey. Vete a la verga. No mames, Padre nuestro que estás en el cielo. Santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase su voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Y perdona nuestras ofensas. No. Perdona nuestras ofensas como tal. No mames. No. Vete a la verga, porque el control.
No, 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 güey, no. Por favor. Por guardia de seguridad. Te estoy viendo. Te estoy... Te estoy viendo. Te estoy viendo. Deja de molestarme. Deja de molestar. Andate. Te estoy grabando. Aparece. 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 No hay nadie. Logrado y claro. Para que vean que no hay espacio acá para que entre alguien. Escuchar, le sale otra parte, ya, escuchar. Hace otro, escuchar. ¿No escuchaste? Sí, sí.